learningphrases.com Zəhmət olmasa, YouTube kanalıma abunə ol. Sən möhtəşəm görünürsən. İzgledaş prekrasno. İzgledaş prekrasno. Izgledaš prekrasno. Men senin stilini beğenirem. Sviđa mi se tvoj stil. Sviđa mi se tvoj stil. Sviđa mi se tvoj stil. Sen özünle fehr etmelisin. Trebaš se ponositi sobom. Trebaš se ponositi sobom. Trebaš se ponositi sobom. Men senin reftarını beğenirem. Sviđa mi se tvoj stav. Sviđa mi se tvoj stav. Sviđa mi se tvoj stav. Sen eva dinleyicisen. Znaš odlično slušati. Znaš odlično slušati. Znaš odlično slušati. Men senin tebessümünü beğenirem. Sviđa mi se tvoj osmijeh. Sviđa mi se tvoj osmijeh. Sviđa mi se tvoj osmijeh. Sen heyran edicisen. Predivna si. Predivna si. Predivna si. Men senin adını beğenirem. Sviđa mi se tvoje ime. Sviđa mi se tvoje ime. Sviđa mi se tvoje ime. Senin sesin valeh edicidir. Tvoj je glas nevjerojatan. Tvoj je glas nevjerojatan. Tvoj je glas nevjerojatan. Men senin açık saçıklığını beğenirem. Sviđa mi se tvoja otvorenost. Sviđa
Sviđa mi se tvoja otvorenost. Sviđa mi se tvoja otvorenost. Sen hakikaten güçlüsen. Stvarno si snažna. Stvarno si snažna. Stvarno si snažna. Men senin yeni saç düzümünü sevirem. Sviđa mi se tvoja nova frizura. Sviđa mi se tvoja nova frizura. Sviđa mi se tvoja nova frizura. Sen mene ümit verirsen. Ti mi daješ nadu. Ti mi daješ nadu. Ti mi daješ nadu. Men senin cesaretine heyranım. Divim se tvojoj hrabrosti. Divim se tvojoj hrabrosti. Divim se tvojoj hrabrosti. Sen bizim hamımıza ilhamsan. Ti si inspiracija svima nama. Ti si inspiracija svima nama. Ti si inspiracija svima nama. Men senin dürüstlüğünü kıymetlendiririm. Cijenim tvoju iskrenost. Cijenim tvoju iskrenost. Cijenim tvoju iskrenost. Senin ela humor hissin var. Imaš sjajan smisao za humor. Imaš sjajan smisao za humor. Imaš sjajan smisao za humor. Men seni tanıdığıma göre çok hoşbehtim. Tako sam sretan što te znam. Tako sam sretan što te znam. Tako sam sretan što te znam. Senden hakikaten güzel iyi gelir. Stvarno dobro mirišeš. Stvarno dobro mirišeš. Stvarno dobro mirišeš. Men seni düşünmeden dayanabilmirem.
mogu prestati razmišljati o tebi. Ne mogu prestati razmišljati o tebi. Ne mogu prestati razmišljati o tebi. Sen oldukça zarifsen. Tako si pametna. Tako si pametna. Tako si pametna. Men senin yerime terzini beğenirem. Sviđa mi se kako hodaš. Sviđa mi se kako hodaš. Sviđa mi se kako hodaš. Sen hemşeki kimi heyretlendirici görünürsen. Izgledaš prekrasno, kao i uvijek. Izgledaš prekrasno, kao i uvijek. Izgledaš prekrasno, kao i uvijek. Men senin düşünme terzini beğenirem. Sviđa mi se način na koji razmišljaš. Sviđa mi se način na koji razmišljaš. Sviđa mi se način na koji razmišljaš. Sen esil dostsan. Pravi si prijatelj. Pravi si prijatelj. Pravi si prijatelj. Men senin enerjini beğenirem. Sviđa mi se tvoja energija. Sviđa mi se tvoja energija. Sviđa mi se tvoja energija. Sen bizim hamımıza ela numunesen. Sjajan si primjer svima nama. Sjajan si primjer svima nama. Sjajan si primjer svima nama. Men senin itibarını beğenirem. Sviđa mi se tvoje samopouzdanje. Sviđa mi se tvoje samopouzdanje. Sviđa mi se tvoje samopouzdanje. Senin çok yakşı idealarım var. İmaş najbolje ideje. İmaş najbolje ideje.
Imaš najbolje ideje. Mən sənin inatkarlığına heyranam. Divim se tvojoj upornosti. Divim se tvojoj upornosti. Divim se tvojoj upornosti. Sen oldukça misilsizsen. Tako si jedinstvena. Tako si jedinstvena. Tako si jedinstvena. Ben senin videolarını sevrem. Sviđaju mi se tvoji video zapisi. Sviđaju mi se tvoji video zapisi. Sviđaju mi se tvoji video zapisi. Sen hakikaten mehsusi bir şeysen. Ti si doista nešto posebno. Ti si doista nešto posebno. Ti si doista nešto posebno. Men sene aşigem. Zaljubljen sam u tebe. Zaljubljen sam u tebe. Zaljubljen sam u tebe. Sen bir güneş şuasısan. Ti si zraka sunca. Ti si zraka sunca. Ti si zraka sunca. Ben senin kör tabiliğine heyranam. Divim se tvojoj spontanosti. Divim se tvojoj spontanosti. Divim se tvojoj spontanosti. Sen karşısa alınmazsan. Ti si neodoljiva. Ti si neodoljiva. Ti si neodoljiva. Ben senin ruh yüksekliğini beğenirim. Sviđa mi se tvoj entuzijazam. Sviđa mi se tvoj entuzijazam. Sviđa mi se tvoj entuzijazam. Sen kabak görensen. Ti si vizionar. Ti si vizionar.
Ti si vizionar. Mən sənin nikbinliyini bəyənirəm. Divim se tvojem optimizmu. Divim se tvojem optimizmu. Divim se tvojem optimizmu. Sen ele indice kucaklanmağa layıksan. Zaslužuješ zagrljaj upravo sada. Zaslužuješ zagrljaj upravo sada. Zaslužuješ zagrljaj upravo sada. Mən həqiqətən səninlə vaxt keçirməkdən zövq alıram. Zaista uživam provoditi vrijeme s tobom. Zaista uživam provoditi vrijeme s tobom. Zaista uživam provoditi vrijeme s tobom. Sen hemişe çok güzelsen. Uvijek si tako fin. Uvijek si tako fin. Uvijek si tako fin. Men senin yeni ayakkabılarını sevirem. Sviđaju mi se tvoje nove cipele. Sviđaju mi se tvoje nove cipele. Sviđaju mi se tvoje nove cipele. Senin önünde parlak bir gelecek var. Pred tobom je svjetla budućnost. Pred tobom je svjetla budućnost. Pred tobom je svjetla budućnost. Men senin yaratıcılığını sevirem. Volim tvoju kreativnost. Volim tvoju kreativnost. Volim tvoju kreativnost. Sen güçlü kadınsan. Ti si moćna žena. Ti si moćna žena. Ti si moćna žena. Birbirimizi taptığımıza göre çok memnunum. Tako mi je drago što smo se našli. Tako mi je drago što smo se našli. Tako mi je drago što smo se našli.
sən çox cazibədar kişisən. Ti si vrlo privlačan muškarac. Ti si vrlo privlačan muškarac. Ti si vrlo privlačan muškarac. Seni gördüğüme göre çok hoşbəxtəm. Tako sam sretan što te vidim. Tako sam sretan što te vidim. Tako sam sretan što te vidim. Senin valeh edici bedenin var. Imaš nevjerojatno tijelo. Imaš nevjerojatno tijelo. Imaš nevjerojatno tijelo. Men sene heyranam. Divim ti se. Divim ti se. Divim ti se. Senin valideynlerin seninle çok fəxr etməlidir. Sigurno su tvoji roditelji ponosni na tebe. Sigurno su tvoji roditelji ponosni na tebe. Sigurno su tvoji roditelji ponosni na tebe. Men sana itibar ederim. Vjerujem ti. Vjerujem ti. Vjerujem ti. Senin tebessümün beni hemşe hoşbəxt edir. Tvoj me osmijeh uvijek usrećuje. Tvoj me osmijeh uvijek usrećuje. Tvoj me osmijeh uvijek usrećuje. Men bilirem, sen bunu edebilirsen. Znam da ti to možeš. Znam da ti to možeš. Znam da ti to možeš. Sen benim sevimli aktrisamsan. Ti si moja najdraža glumica. Ti si moja najdraža glumica. Ti si moja najdraža glumica. Men senin danışma tarzını sevirem. Sviđa mi se način na koji pričaš. Sviđa mi se način na koji pričaš. Sviđa mi se način na koji pričaš.
gözəl insan olduğun üçün adın sanın var. Na glasu si kao dobra osoba. Na glasu si kao dobra osoba. Na glasu si kao dobra osoba. Karşılaştığımız için çok hoşbəxtəm. Drago mi je što smo se upoznali. Drago mi je što smo se upoznali. Drago mi je što smo se upoznali. Sen fenomenal görünürsen. Izgledaš fenomenalno. Izgledaš fenomenalno. Izgledaš fenomenalno. Mən sənin retorik bacarıqlarına heyranam. Divim se tvojim retoričkim vještinama. Divim se tvojim retoričkim vještinama. Divim se tvojim retoričkim vještinama. Sen oldukça mehribansan. Tako si ljubazna. Tako si ljubazna. Tako si ljubazna. Men senin šiveni beğenirem. Sviđa mi se tvoj naglasak. Sviđa mi se tvoj naglasak. Sviđa mi se tvoj naglasak. Sen odonda fantastik görünürsen. Izgledaš fantastično u toj haljini. Izgledaš fantastično u toj haljini. Izgledaš fantastično u toj haljini. Men seni sevirem. Volim te. Volim te. Volim te. Sen müthiş rekkassan. Ti si sjajna plesačica. Ti si sjajna plesačica. Ti si sjajna plesačica. Men sene inanıram. Vjerujem ti. Vjerujem ti. Vjerujem ti.
Sənin yaxşı zövqün var. İmash dobar ukus. İmash dobar ukus. İmash dobar ukus. Mən sənə inanıram. Vjerujem u tebe. Vjerujem u tebe. Vjerujem u tebe. Sen inanılmaz derecede istedadlı bir müğennisen. Nevjerojatno si talentirana pjevačica. Nevjerojatno si talentirana pjevačica. Nevjerojatno si talentirana pjevačica. Men seninle çok fehredirem. Tako sam ponosan na tebe. Tako sam ponosan na tebe. Tako sam ponosan na tebe. Sen dünyanın en yaxşı anasısan. Ti si najbolja mama na svijetu. Ti si najbolja mama na svijetu. Ti si najbolja mama na svijetu. Men seni görmek istiyorum. Želim te vidjeti. Želim te vidjeti. Želim te vidjeti. Senin hoşbəxtliyin yoluxucudur. Tvoja sreća je zarazna. Tvoja sreća je zarazna. Tvoja sreća je zarazna. Men seninle kucaklaşmak isteyirem. Želim se maziti s tobom. Želim se maziti s tobom. Želim se maziti s tobom. Sen görkemli bir atasan. Ti si izvanredan otac. Ti si izvanredan otac. Ti si izvanredan otac. Men sana kömek etmek isteyirem. Želim ti pomoći. Želim ti pomoći. Želim ti pomoći. Sen çok suyu şirinsen. Tako si slatka.
Tako si slatka. Tako si slatka. Ben senin gözlerini sevirem. Sviđaju mi se tvoje oči. Sviđaju mi se tvoje oči. Sviđaju mi se tvoje oči. Sen çok mezelisin. Tako si smiješna. Tako si smiješna. Tako si smiješna. Ben seni öpmek isterim. Želim te poljubiti. Želim te poljubiti. Želim te poljubiti. Sen model olmalısın. Trebala bi biti model. Trebala bi biti model. Trebala bi biti model. Ben seninle çalışmayı severim. Volim raditi s tobom. Volim raditi s tobom. Volim raditi s tobom. Sen etrafındakilara sevinç bahşedirsen. Uveseljavaš ljude oko sebe. Uveseljavaš ljude oko sebe. Uveseljavaš ljude oko sebe. Ben seni hoşbeht etmek isterim. Želim te usrećiti. Želim te usrećiti. Želim te usrećiti. Sen benim kahramanımsan. Ti si moj heroj. Ti si moj heroj. Ti si moj heroj. Ben seninle evlenmek isterim. Želim te oženiti. Želim te oženiti. Želim te oženiti. Sen çok cazibedarsan. Tako si şarmantna. Tako si şarmantna.
Tako si šarmantna. Men seninle yaşamak isterdim. Volio bih živjeti s tobom. Volio bih živjeti s tobom. Volio bih živjeti s tobom. Sen nefes kesen sen. Neodoljiva si. Neodoljiva si. Neodoljiva si. Men senin kimi olmak istiyorum. Želim biti poput tebe. Želim biti poput tebe. Želim biti poput tebe. Men seninle olmak isterim. Želim biti s tobom. Želim biti s tobom. Želim biti s tobom. Sen benim hayatımın sevgisisin. Ti si ljubav mog života. Ti si ljubav mog života. Ti si ljubav mog života. Sen ela müellim sen. Ti si odličan učitelj. Ti si odličan učitelj. Ti si odličan učitelj. Benimle danıştığın için teşekkür ederim. Hvala ti što si razgovarala sa mnom. Hvala ti što si razgovarala sa mnom. Hvala ti što si razgovarala sa mnom. Desteğin için teşekkür ederim. Hvala na tvojoj podršci. Hvala na tvojoj podršci. Hvala na tvojoj podršci. Bütün kömeğin için teşekkür ederim. Hvala za svu tvoju pomoć. Hvala za svu tvoju pomoć. Hvala za svu tvoju pomoć. Hoş sözlerin için teşekkür ederim. Hvala na svim lijepim riječima. Hvala na svim lijepim riječima.
Hvala na svim lijepim riječima. Videomu izlediğin için teşekkür ederim. Hvala na gledanju mog videozapisa. Hvala na gledanju mog videozapisa. Hvala na gledanju mog videozapisa. learningphrases.com Zahmet olmasa YouTube kanalıma abone ol.